Añárar matár sul óite théngor nok foijjonto guná loi baraiya. Ó Allah, beci dhor lager, moronor baade ki obosta óibo de. Ó Allah, añára bekkúnore moribar age age toiyari ói faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún biyaraimma asé, bekkúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore bekkúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún tiañ foicá loi hoctho fadde gorib gurba manúic ól asé, Allah, bekkúnolla tor gaibi házanattún tiañ foicár bebosta gorí de Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añárar Ruáingga ókkolor masalare hól gorí de Allah. Ó Allah, Ruáingga ókkolor masalare hól gorí de Allah. Ó Allah, añárar hijrotore kobul gorí, Allah, tor wada mozin duniyair maze bála ekkán thikanar bebosta gorí de Allah. Ó Allah, ahérator maze boro ajor faibálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar Ruáingga ókkolor mujahidin báiyaindore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, mujahidin báiyaindor somosto zoruriyat ókkolore tor gaibi házanattún furon gorí de Allah. Ó Allah, mujahidin báiyaindore Umoror moto bahadur banai de Allah. Khaled bin Walidor moto koucol zanoinna banai de Allah. Ó Allah, Arkanor Mog bagi óite loi, Borma sorkar óite loi, tarare fiyarar moto udda háñcot nola de endilla himmot wala banai de Allah. Ó Allah, añárar kempor halotore cánti gorí de Allah. Ó Allah, beporda solodde mahala ókkolore pordawali banai de Allah. Ó Allah, zua kéladde, sokka kéladde báiyaindore dini buz dan gorí de Allah. Ó Allah, bol kéla hoi hoi foran di feledde báiyaindore dini buz dan gorí de Allah. Ó Allah, alem ulamare gail dedde, beizzoti goitto sadde báiyaindore dini buz dan gorí de Allah. Ó Allah, aziyar mahfil kayem goróinna añár boro bái janab Muhammod Arif sáheb, ó Allah, ar uggwá bái Muhammod Rofik, ai Allah, ar uggwá bái Muhammod Zainal, ai Allah, ar zedún báiyain ókkol asé bekkúne miliyóre ekkán mahfil kayem gorílo. Allah, aziyar mahfilore kobul gorí loi. Allah, nizor uggwá cóñço bái duniyaittún furai giyé goi. Allah, nizor uggwá muú beci ocustó bóli hoór. Allah, nizor mawattúno beci ocuk bóli hoór. Allah, aziyar mahfilore kobul gorí loi. Muhammod Arif, Muhammod Rofikor somosto makasede hasanare furon gorí de Allah. Ó Allah, tarar mar ocukore bála gorí de Allah. Ai Allah, Muhammod Arifor mamur ocukore bála gorí de Allah. Ó Allah, ze báiwa mara giyé báiyor koborore roudatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, góror maze ekkán boro dóronor musibot soler bóli hoór. Allah, aziyar mahfilore kobul gorí loi. Janab Muhammod Arif adde Muhammod Rofikor somosto musibotore dur gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Rofik, Muhammod Arif, Zainal, Allah, tara bekkúnor hamanit, rizikot, elomot, hayator maze borkot dan gorí de Allah. Ó Allah, tarar ducmon ókkolore dusto banai de Allah. Ó Allah, tarar muhabbot aijja baijja bekkúnor dilor maze dhukai de Allah. Allah, aziyar wazore usila banai, Allah, bekkúnore namazi banai de Allah. Allah, hún hórabittún añárare hefazot gorí lo Allah. Hasidin ókkolore dusto banai de Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, e bollokor báiyain bekkúnoré kobul gorí lo Allah. Imam sáheban ókkolor betonor bebosta gorí de Allah. Ó Allah, alem ulamar hamanir maze borkot dan gorí de Allah. Eklasor sáte dini hédmot gorí faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar face gerami báiyain zetará asé, tarár loi mili tái faribálla toufik dan gorí de Allah. Allah, gerami báiyaindóre kiyamotor maçor maze Ansari sáhabi ólor fúañti hácor gorí dis Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Arkanor híro ókkol duniyattún furai zargói. Ó Allah, hom boyosor maze beca beci alem ókkol duniyattún furai giyói de sóge deilam. Ó Allah, añárar Arkanor alem ólor bútottún boro boro alem mara giyé de ér bútottún Allah, janab muhaddes sáheb Moulana Abdullah sáheb rahmatullahi alaihi furai giyé goi. Ó Allah, Moulana Hacim sáheb huzur rahmatullahi alaihi duniyattún furai giyé goi. Ó Allah, Moulana Abdus Sobur sáheb rahmatullahi alaihi furai giyé goi. Ó Allah, Moulana Zokoriya sáheb rahmatullahi alaihi furai giyé goi. Ó Allah, muhaddes ólor muhaddes, mufti ólor mufti, janab Moulana Nozir Ahmad sáheb rahmatullahi alaihi duniyattún furai giyé goi. Ó Allah, janab Husen Ahmad Kasemi sáheb rahmatullahi alaihi duniyattún furai giyé goi. Ó Allah, Hanif Rageb sáheb rahmatullahi alaihi duniyattún furai giyé goi. Allah, Moulana Jahangir sáheb duniyattún furai giyé goi. Allah, Moulana Said Husen sáheb duniyattún furai giyé goi. Ó Allah, beca beci boro boro alem ókkol aró duniyattún furai giyé de asé. Allah, añárar kualor maze ki asé buli no fari. Allah, añárare dinor ham iyanore dóri raái faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar murubbi ól zedún duniyattún furai giyé de asé, bekkúnor koborore rawdatun min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, endilla tarár hána furi goríbálla boro boro alem ókkol Ruáingga ólor bútottún aró beci tuli de Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.